señores, y ahora estamos empezando aquí una pequeña fogata. Ya nos rebuscamos con un poco de leña. Créanme que nos costó hallar. Está bien escasa, nos costó hallar, pero al menos ya empezamos aquí. Ya vamos a empezar a cocer el café. Ajá, el café a esta hora. A esta hora créanme de que sí cae bien original. Vamos a seguir buscando leña para darle más fuerza al fuego aquí. Y no crean que es piedra, este es un gran trozo de madera, de leña siempre, troncón de coco, así que para agarrar fuego eso, original. Vamos a echar otro viaje porque nos costó traer poquito. Bueno señores, ahorita vamos a empezar a hacer café. Llegó la hora de tomar café, ya hervimos el agua ahí. ¿Ah? Ahí está la cuchara con el café. Vaya, Ahí está el café. cada quien que agarre su bolsita ahí. Agarren la bolsita y traigan la cucharita. Agarren un vaso ahí. No le llenes mucho el vaso, vos, muy lleno. Cada quien agarre un vaso ahí. No hombre, no se le eches al juego. Vos. No, aquí echémosla. A saber, con los dientes. Con los dientes hay que abrirle. No le busqué ¿Y dónde está yo? ¿Dónde estoy yo? ¿Qué es el problema? Moncho. Reparten los vasos ahí para que cada quien. Mancho. Vaso ahí. Repartirlo. Dale uno a cada uno para que. Irle pasando la bolsa para que agarre cada uno. Sí. Cada quien. El azúcar por ahí está. Ahí está, todos en equipo ayudando, chévere. Ahí, enfoquémoslas ahí, el agüita. Dulce. Poquito. Y otro vasito. Aquí hay bastante azúcar. Vaya, otro que digo yo. Hay bastante azúcar. Otro vaso. ¿Alcanza el agua? O vamos a rellenar ahí. Cosa seria, va. Hemos traído agua suficiente para todos estos cafeceros aquí. Comienza ahorita lo bueno. Qué bárbaro. ¿A quién les gusta el café? Más. Pónganse buzo. Ey, a ver, van a cazar los vasos, pues vamos a quedar a nosotros. Trae el azúcar. Otro vaso. Azúcar. La cuchara. Ya estuvo, Ahí está. No, ahorita me le van a echar. Los vasos que los hicieron. Aquí hay dos más. Solo dos hay. Falta yo, falta Elmer. Este café nunca se va a usar con el café entero. ¿Quién falta ahí? ¿Quién más falta? Aquel. ¿Qué más falta Pero café? ¿dónde me paso? ¿Qué me pasa ahí? Hacia allá. Ah, sí. Ah, pues dame. No, pues se pasa. Ah, pues sí. Salen cabal. Dale. Muy llena. Chale ahí. Va. Que todos tienen café. Qué mal. Y nosotros quedamos sin café, Diego. No, ahí tiene la bolsa todavía. Ahí para otra ronda. Ahí para otra ronda de café. Azúcar no se ha ido la libra todavía, pero ahí hay otra libra. Café, ya nadie va. Café. Todos nosotros vamos faltando. Cora, el café. Ah, chi, ¿quiénes son aquí? Pues esos son otros. Caballo. Ah, chi. Vale. No, Moncho, ¿puso la cuchara? Quedó agua para refil, bo. Sí, hombre. Vamos a dar la libra.
Creo que sale el tuyo. Ah, no, pero de aquel también le falta. Ey, el pambo. El pan no hay. Ey, muévanse ahí. Busquen después otro que colabore con Pablo. Vaya, este es del varón aquí. Vaya, para mí no quedó. Bo. Te lo voy a tener. Agua ahí. Embarazo, lo voy a echar azúcar. Ahí. Ahorita te va a ayudar ahí. Poquita azúcar, dice. ¿Qué quieres? Ahí va mi cafecito. Poquito. Ahí. Nadie. El pancito. Nadie. Toma esto, pues. No, hombre, vos. Ah, sí, cafecito, por favor. Solo de esta. Hola, ayúdame a vivir. Del mismo. Es que aquí para que nadie se peleara. Regálame un cafecito ahora. Para que nadie se peleara, el mismo pan es todo. Que hay cuchara, se va a vender. Vaya, azúcar. Vaya, joven. Ey, ¿cuánto le toca la bolsa? Vaya, regáleme azúcar. Son malos viejitos, dicen que. Por ahí. ¡Ay! Por ahí, María. No, regálale. Vaya, María. Todo, la echó. Regálele azúcar ahí. Azúcar. Vaya, joven. Ya es tuyo. Ahí estamos. Servido. ¡Ey! Nos van a acabar el pan, Nos van a acabar el pan. Vaya, el café. Aquí hay, ve. Ah, el de Elmer ya tuvo. Ya estuvo. Ahí, por ahí ponerla que no. No, hombre, ahí se va a derretir, vos, Juan. No está caliente la olla. Ahí está. Chévere, gracias. ¿De dónde la sacaron? Porque algo salada la siento. Para el mala, pero. ¡Ey, sí, babo! ¿Verdad que sí? ¡Ey, está fea esta agua! Está fea esta agua, pero esta es la que cae en el chorro, vos. De verdad, está algo. Está salada. Ey, es que no tiene sabor el café así, va. A mí pasa que aquí el chorro, el agua sale salada, por eso es. Imagínate, menos mal. Yo traje para tomar una botella y ya me la acabaron, vos. De veras, está algo raro. Ey, pero las capas están aquí. No, es que está... Pero imagínate el café. Bueno, todavía tenemos para hacer más café, porque... Y a esta hora crees que vas a hallar. Rólenme un pan y todo. Híjole. Dame. Gracias. Este pan no me lo Ustedes bájenlo, ¿sí? Ey, está feo. El agua tipo cloro. Ajá, cloro. Pero y esa agua supuestamente es la buena, pues. Limpia los organismos. Lo Uy. que no mata, gorda. Y eso. Ey, como... Qué paja, está saladito. Es que está bien rara, o... Y todo la siente rara, ¿o no? ¿Se lo van a tomar o no lo van a tomar? Está bueno para menor. Primero el mes. Ah. No lo quiere. Ey, ¿qué? ¿No le va a hacer frente con el café? ¿Qué les he hecho? No le gusta porque está salada la. Es que el agua... Ya no lo quiere. Aprobando. Aquí está un pan. Aquí está un pan. Te lo tiene, más de buena mesa. Pero no los orinados. No, con palabras. Ya, mira, Fíjate que Jack. con azúcar, mira, ve. Azúcar mera tiene. As- Como café esta bolsa, la verdad. Ey, ¿por qué los tenías allí, vos? Te cayeron. Ya ven, no, que Qué bárbaro.